eccoci finalmente a casa oh eccoci qui amore guarda questa è la tua nuova casa e molto più grande della mia pancia boh non è che questa casa sia tanto più grande della tua pancia ma che dici? si lo so dai stavo scherzando oh comunque andiamo a lettino sono sfinito io dormi là così tu sei vicino a lettino? si ok allora vado ecco qui amore questo sarà il tuo letto ma dici che ci sia vita? cioè insomma solo l'altra notte d'ormito nella tua pancia si perché oggi è stata una giornata stancante lo vedo proprio stanco buonanotte amore ci vediamo domani mattina finalmente è a letto beh buonanotte allora buonanotte tesoro buonanotte amore due ore dopo? eh ma cos'è questa confusione? eh amore devo capire cosa è hai fame? si aveva solo fame 5 minuti dopo bene amore adesso ti ho sfamato e ti rimetto a letto ecco qui si torna nel signor letto rimane di più rimane di più del mattino ok? mh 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 speriamo non si risvegli eh sai con i beve piccoli è normale poi questa in più la prima notte qui buonanotte buonanotte my love buonanotte amore questa volta dormi è una notte